kabel conduit pada elemen elektrikal. Dan kita buat new elemen conduit pada elemen list. Dan kita ubah atribut value-nya sesuai dengan informasi pada gambar. Setelah modifikasi atribut selesai, kita klik tombol cable tray wiring pada ribbon di atas. Klik start point dari kabel yang akan kita buat. Dan klik end point dari kabel yang akan kita buat. Maka jalur kabel akan menyala berwarna hijau. Klik kanan untuk konfirmasi. Selanjutnya, cek kabel entity menggunakan dynamic view.